escucho y lo que pienso. Entonces, qué chimbo es despertar sin poder desayunar y así mismo salir a trabajar. Qué chimbo extrañar todas esas empanadas y actuar así como si no ha pasado nada. Qué chimbo es dejar a tu hijo sin merienda y no tener medicina cuando la noche se enferma. Qué chimbo que los jóvenes se estén matando. No es chimbo lo malo que nos estamos acostumbrando. Qué chimbo la realidad del venezolano. Llegar a tu casa sin nada en la mano. Qué chimbo es mendigar una bolsa de mercado. Qué chimbo que el amor lo tiremos para un lado. Qué chimbo lo que se vive el día a día, que en Venezuela hay que cuidarse hasta de la policía. Que chimbo un presidente se burle de un pueblo, jóvenes inocentes estén en un cementerio. Que chimbo que de noche se vaya la luz y que para algunos tu teléfono valga más que tú. Que chimbo que niñas bailen reggaetón y ya tengan sexo antes de la menstruación. Que chimbo que niñas con hijos de un pendejo no escucharon a su madre, ignoraron su consejo. Que chimbo es comer yuca con sardina mientras ellos comen pachicho y toda esa cosa fina. Que chimbo que hablen solo de violencia. Son pocos los que actúan utilizando la conciencia. Que chimbo extrañar la leche con café. Que algunos se maten por una estupidez. Que chimbo es ver esclavos de la droga. Que chimbo amanecer metido en una cola. Que chimbo que a veces me den ganas de llorar porque mi Venezuela está pidiendo libertad. Que muchos piensen solo en emigrar. ¿Qué pasó con los que nunca dejan de luchar? Pero qué fino sería ver en estos días que las personas no se traten con hipocresía. Que los niños lean antes de las groserías. Que mi Venezuela llore pero de alegría. Que los inocentes no se ahoguen en su sangre. Quiero ver a mi pueblo que no esté muriendo de hambre. Cómo no extrañar elevar los papagayos. Que en la mañana me despierte el canto de los gallos. Donde mi abuela me llevaba para la escuela. Estaba full de alimento la nevera. Donde a la jefita le llevaba una tortita. La suegra me invitaba a comerme una caraotica. Teníamos un pueblo con derecho a soñar y sus sueños siempre se hacían realidad. Donde Caracas Magallanes era la única división. Donde todo lo que hacíamos era desde el corazón. Donde nos damos la mano como hermanos y gritarnos con orgullo somos venezolanos. Hay un poco de realidad.